Dzanja lanu silalifupi kuti simungate kundigwira pokugwa, khutu lanu silinagonte kuti simungate kundimva. Moni ukondedwa, tsikunso la lero ndadza nalo lingaliro lero pa 25 May. Mawa muno tonse timawerenga Marko chapter 9 kuyambira verse number 23. Ndipo Yesu ananena naye, ngati mukhoza, zinthu zonse zitheka ndi iye wakukhulupirira. Pomwepo Atate wa mwana anafuwula nanena, ndikhulupirira, thandizani kusakhulupirira kwanga. Ndipo pamene Yesu anaona kuti khamu la anthu lili kunthamangira pamodzi, anadzudzula mzimu woyipawo nanena ndi uwo, mzimu wosalankhula ndi wogontha iwe, ine ndikulamula iwe, tuluka mwa iye ndipo usalowenso mwa iye. Ndipo pamene anafuwula, nung'ambitsa unatuluka, ndipo mwana anakhala ngati wakufa. Kotero kuti ambiri ananena, wamwalira. Koma Yesu anagwira dzanja lake namnyamutsa, ndipo anayimirira. Ndipo pamene iye analowa mnyumba, ophunzira ake anamfunsa mseri kuti, nanga bwanji sitinakhoze ife kutulutsa? Ndipo iye anati kwa iwo, mtundu uwu sukhoza kutuluka ndi kanthu kena konse, koma ndikupemphera. Abwenzi, nkhani yomwe ili apa, Yesu adali ku phiri ndi ophunzira ake amakonda kupita nawo kukapemphera. Koma pansi pa phiri padachitika nkhani ina. Kudadza munthu ndi mwana wake ogwidwa ndi chiwanda kudzapatsa ophunzirawa kuti atulutse chiwandachi, koma adalephera. Yesu mmene amatsika ku phiri, mwini wake wa mwanayi adathamanga nakumana naye, ndikunena kuti, mphunzitsi, ndadza nayi kwa inu mwana wanga, ali nawo mzimu wosalankhula. Ponse pamene ungwira ungwetsa, ndipo achita thovu, nakukuta mano, nanyololoka. Ndipo ndinalankhula nawo ophunzira anu kuti awutulutse, koma sanakhonza. Machitachita a mzimu uwu mupeza ndi vuto la khunyu chimodzimodzi. Koma Yesu zinamukhudza zimenezi, adalankhula mawu amphamvu okhala ngati akukalipira. Mu verse number 19, ndipo iye anawayankha nanena, m'bado wosakhulupirira inu, ndidzakhala ndi inu kufikira liti? Ndidzakulekererani nthawi yanji? Mudze naye kwa ine. Ndifuna tiyambe kulingalira mawu amenewa. Pamene akuti Yesu, m'bado wosakhulupirira inu, ndidzakhala ndi inu kufikira liti? Mmene nkhani iyi imachitika, nkuti tili chaka chachiwiri Yesu akuyenda ndi ophunzira ake. Zaka ziwiri zokha Yesu akuwuza ophunzira ake ndi anthu amene azungulira kuti ndi m'bado wosakhulupirira
Yesu adzakhala nawo kufikira liti? Ndikufuna ndikufunse m'bale Mulungu, wakhala moyo wakumpembedza Mulungu nthawi yayitali bwanji? Ena inu munabatizidwa zaka 10 zadutsa, ena mchaka chino choyamba kapena chachiwiri, koma aliyense angodzifunsa payekha kuti kodala kumana Yesu maso ndi maso. Funso limeneli samufunsa kuti munthu wosakhulupirira iwe ndikhale nawe kufikira liti? Kapena mwina nkutheka zaka zimene mwakhala mu Chikhristu moyo wakupemphera Yesu simunayende naye. Zikhoza kumveka kuti mu zaka zonsezi Yesu simunayende naye ndipo simukumudziwa. Koma tsiku la lero mupange chiganizo chokhazikika kuti Yesu ndikusankha inu tsopano kuyamba kuyenda nanu. Zitachitika zonsezi, Yesu akunena. Popeza mbamboyi adamva kulankhula kwa Yesu, adafika podzichepsa kumuuza Yesu kuti ngati mukhonza muthandize mwana wangayi, mundichitire chifundo. Koma Yesu adayankha, ngati mukhoza, zinthu zonse zitheka ndi iye wakukhulupirira. Nkhani ya chikhulupiriroyi. Yesu akuuza m'bado kuti m'bado wosakhulupirira inu. Akumuuza so m'baleyi, mbamboyi, zinthu zonse zitheka ndi iye wakukhulupirira. 12 koloko timapemphera, kupempherera ana ena mbiri akudwala asima, ena ufiti afita kuwazunguza. Ku dziko lapansi matenda ndi ambiri mwapereka zopempherera zanu makolo, matenda osiyanasiyana. Abale, ndikufuna ndikudandaulireni, chonde khulupirirani. Pamene ife tikupemphera, tikuwerenga malemba, kuyimba nyimbo nyumba zathu, mukhulupirire inu, mukhulupirire. Musalole kuti Yesu afikepo kufunsani kuti ngati ndikhonza, takhulupirirani, ndipo Yesu akumasulani. Mmene tikutsetsereka ndi nkhaniyi, akunena kuti mwanayi chinzimu chimene chimamugwira nchosalankhula, chosakhulupirira, chosamva. Mwinatu ena ambiri mawu a Mulungu mudamba kwamva kale, koma simukumva. Chinzimu chosamva. Kumamva ndithu kuti sabata la Yehova ndili, kumamva ndithu maminisiketu usavale, kumamva ndithu madredu usamamange, kumamva ndithu kuti zanzala musamapake, kumamva ndithu usamavala matrauza wotina, koma munthu osamasintha. Kumamva ndithu kuti osamameta mozilemberera, koma munthu osamasintha. Chinzimu chosamva. Kodi mapemphero amveka bwanji munthu ndi chinzimu chosamva? Chofuna kudzipempherera pamenepa. Kumamva ndithu chachikhumi bwenzi, koma osabweza. Chinzimu chosamva. Abale, mawa uno tikulingalira pa Marko chapter 9 verse 23 mpaka 29. Chinzimu chosalankhula, kumakumana ndi munthu ndikumamva kuti amulalikira amene tamulangize, kumamva mkati mwako kuletsedwa kuti yayi usalankhule zimenezi. Chinzimu chosalankhula. Kumaona zolakwa zikuchitika, koma Satana kumanga pakamwa osalankhula. Chinzimu chosalankhula. Komatu ku Marko chapter 3 Solomon akunena pali nthawi yakulankhula ndi pali nthawi yakukhala chete. Bwenera kulankhula munthu lankhula, bwino khala chete ukhale chete. Ambiri moyo wa Chikhristu ali ndi chinzimu chosalankhula, ali ndi chinzimu chosamva. Ndi nthawi yabwino mu tsiku la lero pamene tikusala kudya ndi kupemphera kuti udzifunse mkati mwa moyo wako, ndi Yesu akuthandize. Tamvetserani
mene kupita kumapeto. Mu verse number 29 muchichewa adabisa mawu ena. Adangolemba kuti ndipo iye anati kwa iwo, mtundu uwu, mtundu wa mzimu wosamba ndi wosakhulupirirawo, sukhonza kutuluka ndi kanthu kena konse, palibenso kena kali konse kamene kangatulutse mtunduwu. Osati madzi aja anthu amene kuti madzi odzozedwa, osati anointed water, osati anointed oil, osati kena kali konse. Yesu akulankhula ndi mawu ake, koma ndi kupemphera. Ndi mchingerezi adalemba kuti, so he said to them, this kind can come out by nothing but prayer and fasting. Akuti mtundu ukhonza kutuluka ndi pemphero ndi kusala kudya. Ndi mafuna abwenzi mmawa uno, mulingaliro lathu mugwire kwambiri mawu amenewa. Akuti mtundu uwu ukhonza kutuluka ndi pemphero ndi kusala kudya basi. Akunena izi ndi Yesu. Palankhula zimenezi ndi pakamwa pa Yesu, sineyo, siweyo mbali, koma ndi pakamwa pa Yesu. Chotero monga muwikino tikulingalira ganizo kuti musafoke, musataye chiyembekezo. Ukhonza kuona mbambo uyu mu nkhani iyi wakumana ndi ophunzira Yesu akanika kutulutsa chiwanda. Sakufoka, sakutaya chiyembekezo, akuthamanga kumana na Yesu, akumuuza za vuto lake. Usafoke, ndikudziwa wauzapo azibusa wosiyanasiyana za vuto lako, ndikudziwa wauzapo akula mpingo za vuto lako, ndikudziwa wauza anzako pemphera nawo mmene mwakambira zinthu zimmaguluwa. Ndipo zaka zadusa, musafoke, musatope. Tsiku la lero mmene tikusala kudya ndi kupemphera, tathamangani mkumanene Yesu, mumuuze za vuto lanu, mumuuze za vuto lanu. Ndipo Yesu adzachita, pakuti iyeyo yekhayo ndiye athandize moyo wanu. Musafoke, musatope. Pa Hebrew 6 verse 18 mpaka 20 pali mawu awa kuti mwa zinthu ziwiri zosasinthika mmene Mulungu sakhonza kunama, tikakhala nacho chotichenjeza cholimba, ife amene tidathawira kuchigwira chiyembekezo choyikika pamaso pathu. Verse number 18 imeneyo akuti mwa zinthu ziwiri zosasinthika mmene Mulungu sakhonza kunama. Mulungu sakhonza kunama. Yesu akunena kuti chiwanda ichi chikhonza kutuluka ndi pemphero ndi kusala kudya. Ukhulupirire. Amene unayambe kusala kudya, yamba mama uno nukhulupirire. Mulungu sakhonza kunama. Akuti zinthu zonse zitheka ndi iye okhulupirira. Mulungu sakhonza kunama. Khulupirirani popeza Yesu akukondani. Verse number 20 akuti Yesu mtsogoleri analowa mchipinda mkachiswa kumwamba chifukwa cha ifeyo. Mukhulupirire ichi ndipo musachitaye, popeza ichi ndi chiyembekezo chathu mwa Khristu Yesu. Ambuye adalitse tsiku lanu. Ambuye akuze chikhulupiriro chanu. Ola lina lililonse pezani mpata wakupemphera. Muli pa deski anu mugwira ntchito, pempherani mkati mwanu. Muli minibasi, pempherani mkati mwanu. Mukupalasa njinga, pempherani mkati mwanu. Pena paliponse mungapezeke, pempherani mkati mwanu. Pezani mpata wakugwada ndi kupemphera mu nthawi zimene titayike za mapemphero. Abwenzi, vuto lingakuli motani, Mulungu adzamva. Koma ife tiyendera nkholenga limapoi. Thandizani kusakhulupirira kwanga. Tisakayikire kupeza Yesu akunena kuti ngati mukhonza zinthu zonse zitheka ndi wakukhulupirira. Pamene mwasala kudya ndi kupemphera,
chonde abwenzi, khulupirirani kanyimbo aka kazinda mutu mwanu phunzitseni kudziwa inu, walitsani njira zanga. Ambuye atilimbikitse kuyenda na Yesu ndi kumukhulupirira. Abwenzi, Ambuye akudalitseni m'dzina la Yesu Khristu osataya chiyembekezo chanu. Amen. Wali tani